Мурадым, бәр әйҙә, Шамил, тиҙерәк бул. Камила, һин минең өсөнмө, әллә Шамил өсөнмө? Кем еңә, шуның өсөн. Хәйерле кис, кескәй дуҫтарым. Сәләм, Асия апай. Асия апай, кил әле беҙҙең эргәгә. Яман ҡыҙыҡ уйын уйнайбыҙ. Баянан бирле уйнайҙар, һаман еңә алмайҙар. Ҡайҙа әле мин дә уйнап ҡарайым. Нисегерәк уйнарға быны? Ҡаршы яҡтың кәрзиненә тупты төшөрөр кәрәк. Бының өсөн бер-береңә булырға кәрәк кәрәк. О, гол! Афарин, молодец, Морадым, бир биште. Иптәштәр, арыттырҙы бит әле, батырға ла ял кәрәк. Хәтәр уйын икән баскетбол. Хәлде алды егет. Эй, хәтер тигәнең, онотоп та торам. Дуҫтар, ҡарағыҙ әле, мин һеҙгә ниндәй китап алып килдем. Был китапты Зөһрә апайығыҙ Ҡотлоғилдина яҙған. Витамин ҡайҙа үҫә тип атала. Был китапта баскетбол уйыны тураһында бер шәп шиғыр бар. Хәҙер мин һеҙгә уҡыйым. Ҡулыңа эләккән тупты ысҡындырмаҫҡа кәрәк. Ҡаршы команда яғына йүгереү кәрәк йәһәт. Кем нығыраҡ өҫкә табан һикереп тупты ташлай, ҡаршы команданы уҙып, ул еңеү яулай башлай. Ә бында теннис уйнайҙармы? Эйе, ҡарағыҙ әле, бында теннис уйнайҙар. Теннис уйнай торған ерҙе корт тип атайҙар. Ныҡыш һәм тырыш булмаһаң, секцияға алмайҙар. Тубы бәләкәй булһа ла, һуғырға ныҡ көс кәрәк. Ракетканы тотҡан саҡта талмаҫҡа тейеш беләк. Ә мин теннис яратмайым, сәпиттә йөрөргә яратам. Ә бына сәпит тураһында ҡалай матур итеп яҙған Зөһрә инәйегеҙ. Велосипедта йөрөргә өйрәнгәйнем 3 йәштә. Ул саҡта минең тимер атым булды 3 тәгәрмәстә. Хәҙер ҡыҙыҡтыра уның иң етеҙ йөрөгәне. Тауҙарға үрләй торғаны, һыу өҫтөндә йөҙгәне. Тик әлегә ябай ғына велосипедта еләм. Туған яғым буйлап йөрөп, яңы донъя, ер күрәм. Зөһрә инәй әллә спортсменмы? Ә бәлки чемпиондыр? Вәт әйттегеҙ, исмаһам. Зөһрә инәйегеҙ спортсмен да, чемпион да түгел. Ул шағирә. Бына беҙҙең өсөн ниндәй матур шиғырҙар яҙа. Ә ул баскетбол тураһында ҡайҙан белә? Ҡайҙан белә тиһегеҙме? Уның белмәгәне юҡ ул, бына тыңлағыҙ әле. Китаптарҙан, интернеттан уҡыным мин бик күпте. Белгәнемде һеҙҙең менән килде уртаҡ бүлешке. Ә витаминдың ҡайҙа үҫкәнен беләме? Әкиәтеңде һөйләмә, витаминдарҙы һатып алалар. Мурадым, әйҙә уныһын Зөһрә апайҙан һорайыҡ. Ул нимә тиер икән? Витамин ҡайҙа үҫә? Витамин ерҙә үҫә, түтәлдә лә, ағаста ла, ул бөтә ерҙә үҫә. Әйттем бит, ә һин әкиәт имеш. Ҡалай ҡыҙыҡ, һыуыҡ көндө лә беләме? Хатта һыуыҡ көндө лә белә Камила. Муйыл сәскә атҡан саҡта көндәр һыуына тиҙәр. Төндә тышҡан ҡырау менән ҡаплана хатта ерҙәр. Сәскәләре ап-аҡ ҡарҙай, шундай еҫле үҙҙәре. Ә ҡойолғас ҡар шикелле ҡаплай ҡара ерҙәрҙе. Ә мин беләм, беләм, ул сәскә телен белмәй. Вәт яңылыштың шул, Морадым. Зөһрә апай хатта сәскәләрҙең дә телен аңлай икән. Ышанмайһығыҙмы әллә? Шыттырма, Асия апай. Кем шыттыра, минме ни? Бына ышанмаһағыҙ, тыңлағыҙ. Сәскәләрҙең телен беләм, улар менән һөйләшәм. Иртән торғас хәл белешеп, сәләм биреп өндәшәм. Сүп үләне баҫып алһа, ҡот ҡарсы беҙҙе тиҙәр. Сәскәләрҙең рәхмәтен еткерә миңә елдәр. Миңәме? Һиңә. Ә, ни эшләп? Былай ғына. Ә, былай ғына? Tra-la-la-la, tra-la-la-la, tram-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam, tram-pam-pim, pam-pam-pam-pim, pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pim. Tra-la-la-la, tra-la-la-la, tram-pam-para-para-para-para, para, para-para-para-para, para. Бөтәһе лә миңәме? Һиңә, һиңә. Ә нимә өсөн? Былай ғына, ихлас күңелдән, ихлас күңелдән. Уй! Был миңәме? Һиңә. Минең бер нәмәм дә юҡ. Мин бит һиңә былай ғына бүләк итәм. Былай ғына, былай ғына. Иҫ китмәле. Был миңәме? Эйе, һиңә, һиңә. Ә нимә өсөн? Ихлас күңелдән, ихлас күңелдән. Эй, йәтлеш кенә итеп яҙа ла ҡуя Зөһрә апай. Шиғырҙарын уҡыған һайын уҡығы ғына килеп тора. Шулай бит. Тағын берҙе уҡы ла, Асия апай. Шунан тағын икәүҙе. Улай бик оҙаҡҡа һуҙылып китәбеҙ түгелме? Ана ҡарағыҙ әле, беҙҙе ҡарап ултырған кескәйҙәрҙең күҙҙәре йомолоп-йомолоп китә, йоҡолары килгән. Әйҙәгеҙ, хәҙер хушлашайыҡ инде. Иртәгә лә уҡыйһыңмы Зөһрә инәйҙең китабын? Әлбиттә уҡыйым. Был китапта әле беҙ уҡымаған хикәйәләр, шиғырҙар бик күп. Көн дә уҡырмын, яраймы? Ярай! Осрашҡанға тиклем, бәләкәс дуҫтарыбыҙ. Тыныс йоҡо! Тәмле төштәр күрегеҙ.